Welcome to Naga Manu Hunibi channel. Aji to bishi khushi khobor loi kena ani ase. Jua kali date 22 te Kohima laga PHQ te ami khan laga cabinet meeting kuri kena approve kurise. Shri Y Patton, Deputy Chief Minister ba loi kena, aro ami khan laga Nagaland laga Director General Shri Rupin Sharma tai khan pra lead kuri kena ekta approve kurise meeting te. Etu ki ase koile to, bishi sal piche te ami khan Nagaland te open rally ahabole ase. Etu ki laga open rally ahabole ase koile to, Nagaland Police aro prison, jail police aro forest guard aro home guard, fire and emergency department laga aro Lokayukta, etu khan alag alag Nagaland laga ami khan te kiman enaka laga security force khan laga ase, open rally recruitment olabole ase. Etu to advertisement to dia nai, hoile bi jua kali approve kurise. Etu ami khan te department and recruitment laga board through hobole ase. To etu advertisement ahabole ase, jua kali cabinet para approve kuri dise. Ami khan alag alag newspaper khan te bi dikhibole pari ase. To kunba manu khan newspaper napuri kena thaka manu khan, apni khan karne moi etu advance, apni khan kunuba apni khan la documents khan ready nukuri na thaka manu khan nichur nichur laga documents ready kuri kena physically aro mentally apni khan nichur te prepare rakhibole karne etu apni khan ke news di ase. Etu koa nishina kunba manu khan toh Aadhaar card thik nai, PAN card thik nai, board laga kunuba alag alag certificate thik nai, etu khan thik nai koile toh aji kali pra hi apni khan advance ready kurina rakhi lobi. Kile koile etu advertisement aha pichete toh ami khan toh bishi rush hoi jai. Nagaland youth khan kiman chokra chokri khan ase, advertisement ketia dikhibo, alag alag office laga bahar te line up kuri kena etu joldi kam hobole napare. Etu karne ajikali pra advance etia laga recruitment toh sure ahabole ase, advertisement toh sure pabole ase. Kiman etu, kiman laga ase post toh etu najane. Etu toh advertisement aha piche te janibo. Hoile bi this time toh aru 3 years age relaxation bi dise. Etu ki ase koile toh apni laga age maximum 38 years ase koile toh apni recruitment te samil hobole paribo. 38 and above hoise koile toh apni laga over age hoi jabo. Etu karne bishi khobor ekta khushi toh etu ase ki 3 years age relaxation di kena ase. To kunuba manu khan apni khan 35 par hoise koina mon dukh thaka manu khan toh 3 years age relaxation dise koile toh etia koa nishina 38 tak toh lobole paribo. Newspaper te tai khan pra dia hisab te. Etu karne apni khan eneka physically, mentally prepare kuri lobi aro apni pra khali sai kena etu apni pra jani naloi lobi. Kile koile apni pra etu news share kurise koile, apni la sathi khan logot share kurise koile, apni karne bi, tai karne bi ekdam bhal hole ase. Apni la sathi ta apni pra share kuri dise koile, apni pra pabole thaka laga post toh tai pra pai dile eneka nohoi. Nichu laga luck opor te ase. Etu karne para tak apni khan ekta ekta news etu share kuri kena etia koa nishina documents khan thik nathaka complete ready kuri kena documents khan thik thaki kena morning morning te jogging jai kena apni khan physically etia koa nishina mentally prepare thaki lobi de koina apni khan eneka khushi khobor hunai di ase. Eneka laga important update khan loi ani thake. Etu khan pai thakibole karne apni khan subscribe kuri kena moi laga channel te eneka thakibi de koina apni khan request kuri ase. Kiman manu sai di ase. Thank you very much.